latihan. Ayo. Nah. Dari C, Bang. Anak Betawi ketinggalan zaman. Iya. Lewat. Lo lihat instruktur dong. Ah, gimana? Kalingan lu kali dit. Ya, coba biar nggak Ini kalingan. lagi nih. Ah, musuhnya bobo-boy. Lihat. Instruktur, ulang. Anak Betawi. Ah, ya kan? Iya benar. Jago. Ya. Ketinggalan zaman. Ah, Di Eropa aja sekolahnya. Makin maju. Ikutin gue. Makin lama. Di Eropa Eh, dia. mesti pakai yang stick itu yang kayak dirijen. Itu Nggak dia ada. nungguin tuh. Dirijen minyak. Katanya. Nurut sama dia. Enggak. Coba jajal. Coba gue. Mana orang itu? Eh, terbalik. Oh, kebalik. Terbalik enggak, kepala di bawah. Balik. Coba ya. Iya. Kalau bisa lu cium dulu. Anak Betawi. Oh, lihat kan? Terus. Ntar lu belajar sama gue. Iya, coba. Ketinggalan zaman. Eh, nurut deh. KTP. Salah ya? KTY. Oh, KT. Ikutin. K K T T Ny. Ny. K Ny P T. Kok malah yang blon? Lanjut deh. Nyanyi lanjut. Lo aja. Oh, langsung intro, Bang. Bete. Udah kan? Gantian. Si Sigit mana wah? Lagi nelfon dia. Gak ada anak-anak KMP. Siapa bilang anak Betawi pati petike? Siapa bilang anak Betawi pati buaye? Anak Betawi ketinggalan zaman katanya. Anak Betawi nggak berbudaya katanya. Aduh, sialan. Si Sindul anak Betawi asli. Oh, iya. Kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Ini diberi sekali, orang bisa mati. Siapa bilang anak Betawi gak berbudaya? Siapa bilang anak Betawi pada bertingkah? Anak Betawi Ketinggalan zaman katanya. Anak Betawi gak berbudaya katanya. Aduh, sialan. Si Majid anak Betawi asli. Oh, gua kira Majid anak setan. Kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Cici beri sekali, Orang bisa mati. Diberi sekali, orang bisa mati. Diberi sekali orang bisa mobil.